Tapi kalau barangkek karajo, dari Padang Panjang ka Padang, Kota Padang, talok barangkek karajo. Dari Padang Panjang ka Bukittinggi, talok karajo. Dari Padang Panjang ka Batusangka, talok karajo. Bahkan bukan karajo ajo, dari Padang Panjang pai baburu, talok. Bu, mohon maaf, Pak Ibu. Ambo lahia gadang di Medan, Pak Ibu sekalian, ndak pernah mau mancaliak urang Batak Kristen bagonceng-gonceng jo anjiang, Pak. Sajak ambo lahia sampai bajangguik bantuak ko, ah. Hah? Batak Toba, Batak Dairi, Batak Karo, Batak Simalungun, Batak Fakfak. Hah? Banyak urang Batak sakuliliang kota Medan Melayu tu, ah. Ndak pernah ambo caliak urang Batak Kristen bagonceng-gonceng jo anjiang, saoto jo anjiang. Ndak pernah ambo caliak urang Kristen subuah-subuah kalua jo anjiang, magrib-magrib kalua jo anjiang. Di Minangkabau, Serambi Makkah. Serambi Makkah, gala nagari ko Serambi Makkah, banyak urang kalua jo anjiang. Sampai di oto tu ndak tahu ma nan urang, ma nan anjiang, ndak bisa awak mambedoannyo doh. Tolong ulama Minangkabau jalehkan ka paburu-paburu tu, apo hukum air liur anjing tu? Bapaluah anjiang di tangah-tangah jo onda, naiak onda tu, bagonceng tu, ah. Antaro nan bawa onda jo di balakang tu, anjiang di tangah-tangah itu, ah, duo ikua. Ah? Kok anjiang tu aniang jo dah maaf. Tapi anjiang tu mangalidahnyo. Ah? Ndak tapercik, walau sapercik pun air liur anjiang ka mukonyo tu, ah. Hah? Ndak takana lai bajunyo dengan air liur anjiang tu, ah. Kok solat gai nyo baa ka wuduaknyo? Nah, galeh awak dijilek jo anjiang ko, ah. Mohon maaf, urang Porbi jan berang ka ambo yo, urang Porbi jan berang ka ambo yo, baraja agamo kok dapek. Banyak urang Porbi berang ka ambo, kok dibunuahnyo ambo, bunuahlah. Ambo dek sayang ambo urang Porbi ko, jan beko mati anjiang manyumbayangan ko. Ya. Dari Padang Panjang talok pai baburu ka pasisia, talok pai baburu ka Rao Panti, ka surau ndak talok anjiang-anjiang tu. Anjiangnyo, Pak. Ya. Dijilek galeh awak jo anjiang ko, ah. Baa ka mambasuahnyo ko? Cukup masuk mesin cuci, di laundry? Ndak. Jo apo pambarasiahannyo? Jo tanah bara kali? Tujuah kali. Sudah tu baru jo aia basuah. Kok baju awak kanai aia liur anjiang, kok muko awak, kok ka solat ge awak, ka bawuduak awak. Ha? Tayamum dulu, jo kasiak. Ha? Bayangkan, Pak Ibu sekalian, ndak manyangko ambo urang Minang bantuak tu parangainyo kini. Mohon maaf, mohon maaf, ma ulama-ulama Minangkabau, ulama-ulama Minangkabau, ma ulama-ulama Minangkabau. Basuah talingo urang Porbi tu. Malu ambo. Kini urang mananduan tibo di kampuang awak, ranah Minangkabau, baa mananduannyo? Bu, kok urang Medan, kok urang Padang pai ka Medan naiak oto ALS. Di tangah jalan takantuaknyo. Ha? Sadang takantuak tu goyang-goyang oto. Eh, oh, eh, oh. Jago-jagonyo, oh, lah sampai awak di Sipirok mah sih. Tapi kalau dari Medan pulang ka kampuangnyo, sadang di jalan takantuak-kantuaknyo, laloknyo. Tajagonyo, nampak urang bagonceng jo anjiang, lah tibo awak di kampuang mah sih. Jadi mananduan ranah Minangkabau, kok ado urang bagonceng jo anjiang, atau Minangkabau tu. Batua ndak, Pak? Batua, Ustaz, muncuang, Ustaz, jago stek, Ustaz. Di Bengkulu ado juo urang baburu-burunyo, pasti urang Minang. Di Jambi ado juo urang baburunyo, Ustaz. Jan Ustaz kecek Minangkabau jo. Yang di Jambi tu pasti urang Minang. Di Pekanbaru, Ustaz, ado urang baburu, Ustaz, pasti urang Minang. Ndak picayo, cubo survei. Sampai ka bilo Minangkabau bantuak kini, Pak? Itu awak di Minangkabau ndak, kok sakik awak buliah ndak tingga solat? Ndak bisa kanai aia, baa ka wuduak awak? Tayamum. Lah tayamum, ndak talok solat tagak baliak. Duduak, lah duduak, nak talok jo sudah duduak lo.